dejé de grabar. Estaba grabando un video. Estamos haciendo slime. Me olvidé. Porque toqué ahí en vez de ponerle dejar de pausa. O sea, estaba grabando un video de hacer slime y ahí yo dije los ingredientes. O sea, primero es la goma, luego el colorante, luego el Ariel, el detergente en líquido. Y al combinar todos, primero tienes que echar la goma, luego de la goma tienes que echar el harto, luego el de aquí con un palito le mueves, le echas el Ariel y luego al final va a salir, te va a salir así. Es que es muy chido, quiero agarrar un poquito. No. Espera. No me dejas hacer la youtuber. Yo también tengo. Le voy a dejar el link abajo su canal. ¿Así se llama tu canal? Ajá. Patricia, ¿cómo era? Patricia Paredes Gavidia, ajá. Patricia Gavidia. Patricia Paredes Gaviria. Patricia Paredes Gavidia, su canal. Voy a dejar acá abajo un suscriptor. ¿Cuántos videos has hecho? ¿De qué? Ay, mira esto. ¡Qué rico helado! ¿En serio quieres comer esto? Rico, es ¿no? neta. No quiero mostrar otra vez el video. Pero sácale con mucho cuidado. Miren. Parece goma. Es goma. Un poquito de líquido. ¿Por qué aparece así? Ay, es ver así, no. Estoy tan emocionado por tomar un helado. Voy a tapar, voy a censurar porque se le saltó en el ojo. Ponle ahí. Es que no pueden ver. Bueno, sí pueden ver. Está preparando sopa, tranquilo. Aunque ya está. Oh my god. Ahí está su mamá. Está yendo al baño. Es el amor de mi vida. Está yendo al baño. Mi mamá. ¿Sabes qué? Vamos a demorar un montón. Voy a poner pausa. Yo sí no lo he hecho. Pasó una hora y ya estamos grabando. Estuvo demorado. Está haciendo espagueti, o sea, no sé. Aquí se le da ganas de comer a mi hijita. Ahora sí viene lo más hermoso de la A mí vida. no me da nada, ¿eh? Ahora sí. No me da Vamos a nada. amasar. No me da nada la tontura. Ahora sí, ahora. No lo puedes comer. No quiero comer. Esto venden en la bodega. La Betty. ¿El slime? No, esto. Ariel. Mira, por gusto me dio este pedacito de slime. Quiero tocar. No te vas a tocar. ¿Sabes qué? ¿Qué? Y este es uno de esos videos de mi canal, pero no tengo esta clase de... ¿Y tu iPhone? ¿Dónde está? Con eso grabo. Se me olvidó. No sé mi contraseña ni mi correo de mi... Ahí. Y por eso no grabo en mi iPhone y trabajo por ahí. Ahí. Lo que sí al principio va a ser pegajoso. Súper pegajoso. Parece hígado. Hígado molido. Corazón. Quiero, por favor. No me dejan nada. Es que Mario, tienes que aguantar. No quiero comer, quiero agarrar. Ya. Espera. Tiene que estar. Está abusando de un niño. Yo también soy niña ya. No estoy diciendo que estás golpeando a la vez a un niño con eso. O estás matando mosquitos. Estás loco. Mataron mosquitos, ¿eh? Mueran mosquitos, mueran. No me piquen la mano. ¡Ah! Te han matado mosquitos, ¿no? Ay, me gusta. Yo voy a agarrar todo. No agarres, Mario, no seas así. Mario, no. Ay, qué malo eres. No me quieres empresarial. Ay, qué bonito se siente. Siente a caca. Voy a dejar aquí nomás, voy a dejarle aquí. ¡Tamales! ¿Sabes qué? Hasta aquí el video. No me quieren... Adiós. Y así le doy a salir el slime.